Ces hmo no kuv coj nej nrog kuv tuaj saib kuv cov nplej liaj na. Nws tsis yog nplej teb, nws yog nplej liaj yom. Peb lub teb chaws qab teb no ces qhov uas cog nplej no ces yeej cog tau kawg, tab sis nws tsis tau nplej npaum li cog liaj na. Ces peb thiaj li txiav txim siab cog liaj, tsis mus luaj teb. Vim ob xyoo no ces nom tswv lawv tsis pub peb luaj teb lawm na yom, ces kuj tsis kav mus luaj teb. Nyob rau tej lub teb chaws uas lawv pub luaj teb los lawv kuj luaj teb cog nplej thiab, tiam sis tsuas yog qee qee qhov es cog thiaj li tau noj na. Ntawm peb no cog nplej ces nws tsis tau noj pes tsawg, vim hais tias cov av ntawm peb no nws tsis ntxim nplej na yom. Ntawm peb cov av no ces nws ntxim liaj dua no ces cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thiaj li cog nplej liaj xwb. Tam sim no ces kuv los txog rau tom no los saib tom no na. Ces tus pob tsaig liag no kuj luaj ntau ntau zaug lawm tiam sis nws fab kawg nkaus li ces kuj kav liam xwb na yom. Kav liam es nws fab nws lawm xwb. Ces yuav txog caij sau nplej lawm tiag tiag lauj. Tej zaum thiv no tag thiv saud tsis tau tag los yog li ntawd ces ntshe yuav tau pib hlais cov nplej no li lawm no yom. Zoo kawg nkaus li na, kuj ntsuab kawg, hnab kuj loj kuj ntev kawg nkaus li thiab. Txhua yam ces ua Vajtswv tsaug kawg nkaus, nws zoo tshaj. Ces ze ntawm no na, ze no ces xyov yog lawv cog nplej dab tsi. Ntse cov nplej no ces zoo li yog nplej nplaum los xyov yog cov twg na. Ntse cov ntsiab nplej no thooj thooj nplaum tab sis zoo li ho tsis yog thiab no. Ntse thiab nws lub hnab pob taub. Ze no ces yog peb tus xib hwb li, peb tus xib hwb Nyiaj nyob rau peb lub pawg ntseeg li na. Ces nws cov nplej no ces sab no zoo li yog nplaum xyov los yog txuas. Ces txawv txawv tsis thooj li lawm ces kuv tsis paub xyov yog nplaum los yog txuas no yom. Tab sis ntsia cov nplej thooj nplej txuas li thiab na, xyov yog cov npa tab los yog cov twg. Ho ib sab yog sab pem muaj ntsis ntsuab zog no, zoo li xib hwb lawv cog ob yam noob no yom. Ces zoo li nws tsis tau siav pes tsawg na sab pem. Ze daj daj pem no ces yog peb tus phauj li na, zoo tshaj plaws li. Phauj lawv nquag nquag tuaj saib, tuaj tu ntshis ces zoo kawg nkaus li. Hnab nplej kuj zoo kuj dawb paug li no na. Nej ntsia seb, thaum uas yus pom yus tej qoob tej loo siav zoo li no ces yus nco txog Vajtswv nws txoj kev hlub uas nws pub rau peb suav tsis txheeb li na yom. Vajtswv nws hlub peb tsis muaj nrim quas li, nws hlub txhua txhua tus, tag nrho txhua tus uas yog nws tsim nyob rau lub qab ntuj no. Tej qoob tej loo kuj siav zoo nkauj ib yam nkaus. Vajtswv nws tus uas zoo kawg nkaus na. Nws hlub peb, nws tsis zoo li peb neeg ntiaj teb hlub. Nws hlub peb, nws hlub tsis muaj nrim quas li na yom. Ces ua Vajtswv tsaug kawg hais tias vim Vajtswv txoj kev hlub, Vajtswv txoj kev zoo, es peb sawv daws thiaj muaj noj muaj haus na. Ces lub sij no ces kuv yuav mus thaij kuv cov nplej no tej no rau nej saib. Hnab dawb paug li no ne, nej ntsia, hnab dawb paug li no. Cov hnab nplej zoo zoo nkauj li no na. Cov hnab nplej yeej zoo nkauj li no, dawb paug li na. Uas tej xij hais zaj pob tsag mas yog zaj uas zoo tshaj. Ces cov hnab nplej dawb paug zoo zoo nkauj li no no na, zoo nkauj tshaj plaws.